Nous avons quelques projets pour l'année prochaine, et en particulier un qui nous tient à cœur, qui nous permettra de valoriser à la fois ceux qui écrivent et puis ceux qui créent des choses sur le plan artistique. Comme je suis présidente de deux associations, le Club des Médias Poésie et également Sopart Océanie, j'aimerais qu'on fasse un travail conjoint dans le cadre du printemps 2014, du printemps des poètes 2014. Normalement ça a lieu au mois de mars, mais le lieu qu'on a choisi, enfin qu'on espère avoir, c'est le Château Hagen. Michel Chevrier, qui est un de nos anciens, Club de la Poésie, très ancien, avec Frédéric Collet, toujours vice-président, préhistorique. Mais je crois que vous avez fondé tous les deux le Club de la Poésie. C'est un grand mot. Voilà. Défense de toucher, tes défenses sacrées. Outrage des horloges pendulaires, serpent au cou, tu suspends, mystère. Lové aux spirales des cercles, nos âmes, nos vies, tu défais, tu encercles. 7 années pour honorer les traditions, 7 années pour composer ta chanson. Monde courbe vers lequel on se penche et se courbe. Imploration, coutume, vénération posthume, esprit de demain, d'aujourd'hui et d'hier. À force, ce n'est plus maman. Maman est actrice de cinéma. Elle est belle, comme les images de chocolat. Et l'on voit souvent des hommes qui se tuent pour l'embrasser sur les dents. Mais à force, ce n'est plus maman. À force de la voir avec un tas de gens qui ont des tas d'histoires, avec des tas de gens que je ne connais pas et qui ont toujours l'air de l'aimer plus que moi. À force, ce n'est plus maman. Et les soirs qu'elle vient me border, encore toute peinturlurée, dans une robe avec des voiles, comme un grand navire. Vite, je lui souris et fais semblant de dormir. Alors, elle s'envole sur la pointe des pieds. Et je puis tranquillement pleurer sous les draps, pour que le monde entier ne m'entende pas. Et qu'ont-ils à rentrer chaque année les artistes? J'avais sur le futur des mains de cordonnier, chaussant les astres de mes peaux ensemêlées. La conscience dans le speeder, je mets les voiles. Nightingale, ô chanson crevée à minuit 30, j'ai le concile dans la main qui se lamente, devant le mur à faire un peu des oraisons. La folie m'a tenu la main à sa culotte. On eût dit de la mer s'en allant pour de bon. Viens, petit, dévais-toi, prends du large et jouis. Je sais des paravents comme un zoom d'espérance. Que font-ils? Qui sont-ils? Ces gens qu'on tient en laisse, dans les ports, au shopping, au bordel, à la messe. Et ces mômes qu'on pourrait se carrer entre deux trains, histoire de leur montrer qu'on a du face à main. Ils ont voté. Ils vont voter comme on prend un barbiturique, et ils ont mis la République au fond d'un vase à reposer. Les experts ont analysé ce qu'il y avait au fond du vase. Il n'y avait rien qu'un peu de vase. Et qu'ont-ils à rentrer chaque année les artistes? J'avais sur le futur des mains de cordonnier, chaussant les astres de mes peaux ensemêlées, la conscience dans le speeder, je mets les voiles. Shakespeare aussi était un terroriste. Words, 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 disait-il. Vidella. En français, budel, trip. En italien, budella,
Strip en argentin, allez-y voir. Words, words, words. De quoi dégueuler. De quoi dégueuler, vraiment. J'ai regardé devant moi, dans la foule, je t'ai vu. Parmi les blés, je t'ai vu. Sous un arbre, je t'ai vu. Au bord de tous mes voyages, au fond de tous mes tourments, au tournant de tous les rires, sortant de l'eau et du feu. L'été, l'hiver, je t'ai vu. Dans ma maison, je t'ai vu. Entre mes bras, je t'ai vu. Dans mes rêves, je t'ai vu. Je ne te quitterai plus. Ivresse des heures méridiennes, plus rien ne bouge, tout est immobile. Midi, zébrure des palmiers éventails, chauffé à blanc sous les ombres persiennes, je sombre dans la torpeur des heures méridiennes. L'astre vibre, fouet d'éclatantes lumières, vacillent les airs, s'égarent les volutes, s'effilochent les nuages, cèdent leurs épissures. Ici, plus rien ne bouge, tout est immobile, éblouissement. Ceci est mon délice d'attendre et d'épier ainsi sur le bord de la route, où l'ombre poursuit la lumière et la pluie vient sur les traces de l'été. Des messagers, avec des nouvelles d'autres cieux, me saluent et se hâtent le long de la route. Mon cœur exulte au-dedans de moi, et la laine de la brise qui passe est douce. De l'aube au crépuscule, je reste devant ma porte. Je sais que soudain, l'heureux moment viendra où je verrai. Cependant, je souris et je chante, tout solitaire. Cependant, l'air s'emplit du parfum de la promesse. Chaque fois renouvelée, à chaque fois la même, de douleur et d'espérance. Et ma mémoire est d'esclavage, espérance de liberté. Et ma mémoire est de colonisation, espérance d'indépendance. Et ma mémoire est d'indépendance. La liesse est encore l'espérance, trahie sur le règne des dictatures et autres impostures. Sur le temps, je me retourne. C'est ainsi que je me vois. Je suis fatigué d'espérer. Mes mots essaimés le long mon espérance, mes combats, je retiens mon souffle de peur de les rendre soupirs. Je chuchote, je murmure, et l'on me félicite de l'originalité de ma langue. Novatrice, flamboyante, lyrique, violente. Je parlais d'une douleur, de ceux qui sont encore dans la douleur. Je parlais d'une révolte. J'amasse les honneurs pour m'être si bien exprimé. Maintenant, nous applaudissons. Applaudissons. Ma langue est belle pour l'enfant suicide. Alors c'est de Raharimanana, un poète malgache. Miroir, sans pitié, sans sentiment, où de vieilles beautés abattues et les âmes de la jeunesse sitôt perdues viennent se réfléchir aux illusions blafardes de l'hyper-réalité. Miroir, miroir, fossoyeur sans scrupules du printemps éternel, enfermé dans l'apparence inversée d'une réalité trivalente. Combien faux, combien glacés sont tes reflets secrétés par les mortels. Miroir, miroir, visage de l'aliénation au monde visible, formel révélateur abaissé sur des espoirs d'unité. Yeux brillants de la connaissance de soi, le fond secret des êtres n'est à nul révélé. Miroir, miroir, doubles inversés du jeu, éclairs de la gémelléité des hommes, mise à distance des choses, vecteur sans état d'âme d'une perception du toi, du moi, traversé vers la lumière, promesse de vérité, comme je vous veux, comme vous m'êtes essentiel. Donc le titre du texte c'est Amor Roma. Amor. Il y aurait comme convenu à Fiumicino, tel était notre pacte, 50 € sur le net. Entre les lacs de lave éteints, le chauffeur ukrainien, pommettes et phalanges ravagées tout en cicatrices,
qui rouent de coups nos bagages. Près du marché africain, des répliques de sacs, élevés ou cédés, remballés à la moindre alerte. Il y aurait bien le sourire fauve de l'ange, ce rictus dans la liste des vertus cardinales parmi les 7 statues du Bernin. Là, vieilla le jaune vert, le Tibre s'englue, se perd dans ses mousses. Il y aurait ces pissenlits à hostie, brandissant leur sceptre, sur une stèle, Caninus, bref sénateur, appelant au respect du domaine public. Il y aurait les sistres, lances des peupliers, ce frémissement de piécettes qui les revêt d'éclairs, ces blocs rouges volés à la cité étrusque pour bâtir le premier rempart. Dans le tuf noir des dalles, sur la via vers Rome, tu t'installes à la terrasse dans une ostéria où l'on ne te sert pas. Au bord des thermes de Caracalla, creusés dans la pierre des piscines, bain de bébé où l'eau arrive aux genoux, en ces temps, nul nageur d'eau vive. Un jeu à la noix. À Wallet millénaire, ces 3 creux où tu fais courir ton caillou. Il y aurait aussi, dans les brouillards de la toile, pour toi la seule tunique de Nessus, au rez-de-chaussée un salon. Plus haut, le graffito d'un soudard, illisible, sinon la date, 1528. Le lansquenet se rit du sac de Rome et se moque du pape. Il y aurait par les noires ruelles le parfum du jasmin, de cette fleur en tout lieu que nul ne sait nommer, et qui serait tout le respirable, les piles de Panini, l'odeur lourde des cours, l'eau volcanique sur nos langues. Au Palazzo Barberini, la main du Caravage esquisse aux courbes des visages, serrant sous la surface les doigts de Narcisse. Ce matin-là, depuis le Quirinal, la ville, grille électrique, brûlante comme un vernis. Sixtine, nuque cassée, ainsi tu vas. À tes côtés, serpent siffleur, 2 appariteurs parfaitement inefficaces essaient d'imposer à la presse le silence. Encore ton corps passé dans Rome exhibe l'éclat de l'or, l'eau satinée, ce suin mercuriel qui s'offre en arabesque quand tu bois. Il t'en reste toujours une goutte au bout des doigts, une roupie qui digueline sur tes cils, une sueur de soleil. Ta prunelle sait l'aigre et le sel, et l'acide mardi où tu descendis cueillir une acanthe sous l'arc de Constantin. Aux portes du fourreau, allez même jusqu'à goûter le dos voûté de la mama, capeline usée qui bouloche, du front aux pantoufles. Pourtant, quelque chose de doux s'insinue, un air de Thelonious Monk ou d'Horace Silver. Au bout de la route, après Ostie, au nord de la place Tahrir ou du Capitole, au Caire ou à Washington, même pas cette irrésistible lueur de la mer au loin qui fume et flamboie. Le soir, thé sur l'œil, comme cette muraille de parasol à Tivoli. Si vous voulez de la lumière, pour éclairer la chapelle, à Saint-Louis des Français, glissez 2 pièces dans la fente du minuteur apoplectique. La guide, mortellement pâle, quand tu lui expliques que les prophètes ont les pieds sales. Et pourquoi le cheval de Saint-Paul est une jument, une Isis lactance, au pis à veine va, gonflée de sang. Face au monde, à ces immondices, il faudrait, chien andalou ou Michel Strogoff, se passer sabre au rasoir, une lame sur les yeux, ou bien s'emplir de je ne sais quel feu, accepter l'acouphène qui bruisse dans ta nuque, tout ce bazar d'abeilles qui fuit dans tes sinus, à Rome, même quand, tout sent le vieux, souffle l'eau vive. Elle seule t'enseigne comment ne pas lever le fer.
mais la pieuvre des foules qui veut refaire Potemkin. À moi les contes, 2 mots. Botte de 7 lieues, il y a de l'ogre dans mes petits poussés perdus et éperdus le long de la route, où l'on ne voit que l'herbe qui verdoie et le sable qui poudroie. Ah, sœur Anne ne voit jamais rien venir, et Barbe Bleue menace gravement cependant. Il est encore temps de grâce. Que ne viens-tu, petite fille aux allumettes, jeter ton feu clair et illusoire? Le rêve coûte cher aux petites misères de ton espèce. Innocente, tu restes au cœur des enfants une image de poignant renoncement. Avec cette autre petite sirène sacrifiée, le prince, ce niais charmant, ignora toujours combien pour lui tu donnas et ta voix et ta vie. Petite sirène condamnée, tu valais 1000 Scheherazade. Il est temps de te donner quittance. Oh, la promise réhabilitation. Ils ne savaient rien, ils sauront tout. Pour l'heure, il faut encore garder la peau d'âne et taire beauté surtout celle du cœur et mérite. Elle est certitude à venir, celle-là, qui jetant la cape déshonorante, sait à ses heures, pour elle seule, briller dans son habit de soleil à reflet de lune. La baguette d'effet aussi pour Cendrillon, une autre méconnue, lésée, raillée, humiliée. Que de joie quand, après tout ce féroce tribut, on vint chausser à ravir ton petit pied. L'autre encore, qui fut condamné à dormir un siècle dans son bois avant que le baiser élu ne l'en délivre. Si souvent des hommes fabuleux sauveurs, des princes sans qui les pauvrettes ne seraient que de pauvres choses, en somme. Une justice peut-être, ils sont de bien pâles météores, survenus le temps de la dernière ligne. Apparition magistrale, certes, mais si fugitive. À mes princesses, le cœur de la partition. Mais voilà, qu'apprend-on, messieurs Andersen, Grimm et Perrault, nous autres petites filles, enfiévrées d'illusions, toute une existence trempée à cette source, on rêvera de ferveur mâle et de panache viril, peau plus dure que la peau d'âne, même vieilles enfants, on croira dur comme fer, qu'il existe sur cette terre, comme aux cieux, un prince ivre d'amour, rayé de lumière, prêt à donner dans un vrai partage. Foutaise. Cette cruelle méprise tout de même que l'on vous doit, messieurs les conteurs de bazar. On y gagne de la chimère à pas cher et de bien formidables déconvenus. Que ce miroir est ta mère. Tu n'es pas, non, tu n'es pas une princesse, ma fille, et certes pas la plus belle. Trop stupide créature empêtrée de tous ces oripeaux-là. Votre faute, et la nôtre aussi. La réalité, heureusement, nous coince par une aile et nous rattrape de sa méchante morsure. Pomme empoisonnée, bouillon d'11 heures, du rêve assassiné sans vergogne. Et pourtant, la magie continuera, sortilège insensé qui toujours s'énonce à peu de frais. Il était une fois. L'enchantement a de la vigoureuse contagion et pour longtemps. Mais, dans le fatras de ces sublimations, quand toutes les princesses, leurs drapés superbes et leur destin trop parfait, sont remisés en coulisses, peut-être est-il encore temps de faire les comptes et surtout de les régler. Le Sésame, un autre conte que Saint-Ex a écrit pour nous, une voix plurielle, qui nous rappelle que sûrement nous sommes tout à la fois petits princes, avec pendant féminin reconnu, rose et renard qui s'apprivoisent. Et cette parole encore à interroger sous son énigmatique énoncé. L'essentiel est invisible pour les yeux. Sans fronder, sans pourfendre, sans chercher à venger qui que ce soit ou à botter le cul de tous les histrions affabulateurs qui ont falsifié nos enfances, cet homme-là, poète et philosophe, nous rend justice pourtant. Tout peut recommencer autrement, quand on apprend et qu'on s'interroge, quand on sait se réconcilier en les apprivoisant peu à peu, toutes ces richesses intérieures si longtemps restées invisibles. Saint-Exupéry, où l'homme dit était une folie, bien sûr. Moi, un long crépitement, palpitation menue sonnant comme une alarme, déchirement enfin des semblances et des drames, voix du théâtre vide où se croisent les ombres, domino sans fin de l'humain et du nombre. Toujours plus fort le tambour du décompte résonne. Pourquoi et parce que s'entrechoquent et foisonnent
récolte acceptable d'une pauvre semence. La graine était petite au jeu des vents contraires, mais l'infini du vide répond à l'arbitraire quand l'homme sans boussole en vain cherche le sens. La chair si faible et l'esprit trop étroit, à la lessive tiède des jours se flétrissent, mais l'âme brouillée encore se glisse, effleurement du cœur qui nous ouvre la voie, sillage frêle d'un esquif sans voile, dont le compas rouillé nous pointe les étoiles. Bravo. Il était une fois un petit roi pas plus grand qu'une noix, plus un enfant, pas tout à fait un homme. Pour ce roi-là, oh là là, pas de couronne, ni de sable, pas de trône en saphir, ni de lion rugissant, pas de lampe d'Aladin, ni de coussin de soie, pas de génie pour le servir. Cependant, il guère roi, il se bat. Il est tout à la fois l'oméga et l'alpha, le passé et l'avenir, la soif et la joie. Il ne sait pourquoi il doit tout faire, être la mousse et le fer, la peur et l'espoir. Il en reste quoi? Plus loin peut-être, au-delà, il y a la mer et les déserts. Pour les voir, il faut avoir la foi. Pour sentir les mouettes monter vers soi. Bronze le miroir des billabongs, l'eau verte a fermé son livre. Souvenir cette Indian song que chante le vent des plaines. Jusqu'à 3, petit roi compte sur ses doigts. 1, 2, 3. Quand vient le soir, il dort dans son mouchoir. Loin de son lit de l'Australie, 1, 2, 3, dans cette neige de nuages où le ciel s'ennuie. Vite, vite, il s'envole vers sa terre rubis, vers son île. Où cours-tu, crie le kookaburra. Tu t'en vas, grondent les crocodiles. Tu nous quittes, couinent les wallabies. L'enfant ne les écoute pas. Son cœur, un petit poids qui tique et toque. La nuit, quel est ce bruit là-bas? La vie qu'on croque à belles dents et le rêve du monde. Bonbon qui pique une abeille, menthe et chocolat. Croix, croix! Grince le merle sur le toit. Ah où? Tout l'écarlate où le soleil se noie. Même dans le pré carré de tes draps, tu as les clés du royaume. La terre entend sa voix. Il tambourine le sang des hommes. Alors tu voles vers la voix de ton père, vers l'oiseau. L'ombre est pleine d'aventures et de promesses. Enfant, cette place est tienne et ces mots sont pour toi. Ce soir, il pleut sur Nouméa et je compte avec toi. 1, 2, 3. Là où les dieux du bonheur ont caressé ton front, ils ont déposé en creux la matrice d'un trait en mouvement. Depuis, pas un jour sans une ligne, pas un jour sans tenter de peindre ce que les dieux ont offert. Au début, il y a le trait balbutiant et doux. Le génie se laisse apprivoiser. Puis la recherche se fait constante, alors le génie se cache. Dans une tension physique et spirituelle, tu produis des traits vifs et noués. Comme devenu fou par cette quête inassouvie, tu traverses l'écume de tes jours bouillonnants jusqu'à l'exaltation parfois. De tes doigts volontaires et de ton esprit torturé jaillissent cet ensemble harmonieux de couleurs indomptées. Le génie s'est mué en un grand silence, insupportable. Pourtant, voici comme par miracle ce Juan II, là où tout recommence, dans un mouvement sans cesse tourbillonnant. S'agit-il d'une renaissance ou d'un cri de désespoir jeté aux yeux de ceux qui t'aiment? Adrien Oukan Chomae, parviendras-tu un jour, grâce aux dieux, grâce à ton génie, grâce à ta peinture, à faire enfin partie des tiens, en paix, sur le chemin que tu as construit avec tant de persévérance? Que l'énergie qui t'habitait soit une leçon pour tous ceux qui sont encore debout.
Voici mes enfants, sans en avoir l'air, le plus beau vers de la langue française. Et, et, un. Le jet gélatineux geignait dans le jasmin. Le poète aurait pu dire, tout à son aise, le jet gélatineux geignait des pois fins. Eh bien, non, mes enfants. Le poète, qui a de la génie, lorsque, dans son délire d'une main moite, a écrit « C'était l'heure divine où, sous le ciel gamin, le jet gélatineux geignait dans le jasmin. » G, les G expirent dans le J. Là, le jet est agi par le génie du poète qui s'identifie à l'oiseau sorti de son nid, sorti de sa ouate. Quel galop, quel train dans le soupir, quel élan souterrain. Quand vous serez grands, mes enfants, et que vous aurez une petite anglaise, amie, vous pourrez murmurer à son oreille dénaturée ce vers le plus beau de la langue française et qui vient tout droit du gallo-romain. Le jet gélatineux geignait dans le jasmin. Admirez comme voyelles et consonnes sont étroitement liées, les ines appuyant les uns sur leurs ailes. Admirez aussi, mes enfants, ces jets à vif, ces jets sans fin, tous ces jets ingénus qui sonnent comme du gin, comme un glas. Le jet là, Blaise. 3 heures de retenue. Motif, tape le rythme avec son soulier froid sur la tête d'un de ses voisins. Vous copierez 100 fois, le jet gélatineux geignait dans le jasmin. Un soir en rentrant, il y avait un rat blanc dans le salon. Une fleur à la bouche, l'œil rouge, l'arrogance en moins. Il fit un pas de deux, puis culbuta sur la moquette comme atteint d'une mort définitive. Triste temps, en vérité, que ceux où le premier venu se suicide à votre domicile, sans même se faire annoncer. J'ai jeté le rat, et la fleur est sous le globe. Il est banal que les rats blancs recourent au suicide, mais on ne vit jamais rose qui n'ait message à délivrer. Comme tout un chacun, je suis raciste. Je n'aime pas les mauves, surtout s'ils sont hermaphrodites. Heureusement, il n'y en a pas beaucoup. Comme cela, ils ne m'emmerdent pas. Parfois, mon cœur très loin de ma prison s'envole vers le riche océan des amitiés perdues. Mes yeux tristes de peine et d'amours un peu folles pleurent le sel aigre-doux d'un temps qui n'est plus. L'espoir alors disparaît, rien ne va consolant. J'erre seul au milieu des débris de ma vie. Le col d'Amos, tombeau du temps insouciant, plonge, tel un cuisant remords, dans mon esprit. Le feu des souvenirs embrase alors mon âme. Je me sens transportée vers des contrées lointaines, où l'amour et le cœur ne sont pas choses vaines, où le temps aboli trace un azur de flamme. Je démolis alors ma trop lourde armature, amer destin offert, accident de voiture qui m'a laissé trop jeune à mon corps pantelant, pour renaître à la vie, armée jusques aux dents. Et bientôt les portes de l'espoir grandes ouvertes, toiles enfin levées sur de nouveaux désirs, hymne à la joie, hymne au soleil, nouveaux plaisirs, mon cœur brûle très fort aux lumières offertes. Ne parlez pas tant, Lysandre, quand nous tendons nos filets, les oiseaux vont nous entendre et s'enfuiront des bosquets. Aimez-moi sans me le dire, aimez-moi sans me le dire. À quoi bon tous ces grands mots? Calmez ces bruyants délires, ça ferait peur aux oiseaux. Calmez ces bruyants délires, ça ferait peur aux oiseaux. Bon, vous m'appelez cruelle, vraiment vous perdez l'esprit. Vous me croyez infidèle, ne faites pas tant de bruit. Quoi,
Vous parlez de vous pendre, quoi vous parlez de vous pendre aux branches de cet ormeau. Mais vous savez bien, Lysandre, que ça ferait peur aux oiseaux. Mais vous savez bien, Lysandre, que ça ferait peur aux oiseaux. Vous tenez ma main, Lysandre, comment puis-je vous aider? Il faudrait à vous entendre vous accorder un baiser. Apprenez-en de bien vite, apprenez-en de bien vite, et retournez au pipeau. Car mieux vaut en finir de suite, ça fait trop peur aux oiseaux. Mieux vaut en finir de suite, car ça fait peur aux oiseaux. Oh, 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 oh. Faire l'intérieur de moi, trouver près du cœur le tuyau percé, fermer des douleurs le robinet, aller au cadastre, voir dans le registre le point de départ du désastre, l'origine du sinistre. Je coule, je fuis, ça n'arrête pas, faut tout refaire l'intérieur de moi. Je coule, je perds pied, je me noie, cette mer de sanglots s'enroule, j'ai beau agiter les bras, il faudrait des heures pour atteindre le rivage. Je suis un skipper en plein naufrage, un petit baignard largué sans bouée. Les maîtres nageurs m'ont bien lâché. Bien sûr que j'ai peur, je ne vois plus la plage. Mais où sont passés les plongeurs, les canots de sauvetage? Je coule, je perds pied, je me noie. Faut tout refaire l'intérieur de moi. Je coule, c'est cool, vraiment, ne t'en fais pas. C'est juste mon monde qui s'écroule juste à cause de toi. Il faudrait des heures pour t'expliquer pourquoi. Faut tout refaire l'intérieur de moi. Il faudrait des heures juste à cause de toi. Faut tout refaire l'intérieur de moi. Voilà. J'avais 10 ans, je regardais l'heure par la vitrine. Son œil effronté m'a pris le cœur. Je moufte pas, il s'agglutine. Je me souviens pas, je me souviens plus, mais je crois bien qu'il s'appelait Lulu. Il m'a pris le bras, ce chameau-là. C'était devant chez l'horloger, celui de la rue Quincampoix, à moins que ce soit côté Michelet. Je me souviens pas, je me souviens plus, mais je suis sûre qu'il s'appelait Lulu. Il fleurait bon la mandarine et le pain frais du boulanger. Quand le curé sonnait les matines, on s'enfilait de gros beignets. Je me souviens pas, je me souviens plus, mais je crois bien qu'il s'appelait Lulu. Chez le pécotier, on est retourné bras dessus, bras dessous pour se bécoter. Une demi-plombe devant le bocal, on voyait pas le temps filer. Je me souviens pas, je me souviens plus. C'est pas sûr qu'il s'appelait Lulu. Si tu souris, c'est pour mieux m'envahir. Si tu souris, je vois le monde entier. Si je t'étreins, c'est pour me continuer. Si nous vivons, tout sera à plaisir. Si je te quitte, nous nous souviendrons. En te quittant, nous nous retrouverons. À la grève des rimes et des mots, la parole se dit en écume silencieuse, et le souffle alors délivré du flot s'accorde là une halte voluptueuse. D'où ressac aux murmures infinis, les parures tombent devenues inutiles, le verbe se défait et tendre s'alanguit sur ce bord oublié de l'océan fertile. A dit un jour, nombreuses les religions, innombrables les sectes. Pourtant, il n'existe que deux voies. L'une conduit à la connaissance, l'autre à l'amour. Celle-là passe par une porte étroite et secrète, qui est connaissance du souffle.
Pendant de nombreuses années, j'ai reçu la connaissance, celle que mes pères m'ont enseignée avec talent, exigence et rudesse parfois. J'ai beaucoup souffert, mais j'ai aussi découvert une forme de sublimation, une sublimation qui chaque jour m'enfante un peu plus à moi-même. C'est la découverte de cette force, de cette voie de la connaissance qui me donne chaque jour la force de me lever encore et encore. Dans chaque effort, j'entrevois une partie céleste, un chemin absolu qui me fait renaître à moi-même. Souvent, on me demande pourquoi ne voit-on jamais tes dessins, tes peintures, tes sculptures? Pourquoi? Comment traduire ce chemin de conscience? La conscience de l'extraordinaire voie de la connaissance est-elle sublimable dans un dessin ou dans l'art de pouvoir échanger à son propos? L'autre. Je cherche cet autre. Je cherche son absolue vérité et dans une conscience exacerbée du sublimé, l'invite dans une communion à cheminer avec moi au-delà sur cette voie de ta connaissance, de la connaissance. Le dessin ne compte pas, le dessin est ailleurs. Dans la bergerie, où l'enfant Jésus irradie de bonheur ses parents, il y a peint en arrière-plan l'âne et le bœuf. Ensemble, modestes, ils nous enseignent pourtant quelque chose. L'âne, la sottise de ce malheureux animal, nous rappelle notre folle obstination lorsque nous trompons et avec notre propre égoïsme. C'est aussi l'ignorance qui nous fait chercher douloureusement notre chemin. Le bœuf, c'est le rappel de l'animal en l'homme. C'est notre nécessité, celle de devoir manger, dormir, s'abriter, se protéger, d'être sur le qui-vive, d'avoir peur en permanence. En un mot, obéir à cette dure loi, manger et être mangé. C'est ce corps pesant, patient, endurant. À cet être qui aimerait se croire pur esprit, voici que la réalité, la fragilité de ce corps est rappelée. Femme de terre, je suis faite, de la terre je suis née, à la terre je retourne. Alors regarde, j'inspire, et je l'ai vu, qui me cherche, je trouve et luise, je perds de tendresse. Lorsque la nuit décède, qu'il meurt, leur regret toujours m'assassine. Alors je pense à ceux qui déjà m'inspirent et me tendent de la perche qu'encore demain j'y puise l'envie de leur caresse. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaban, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, que viva con dura, sin tu amor no viviré. Estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. De mi existir, adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaban, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual,
que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón, en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Es la historia